Nann. Mais nann. Mais nann. Mais penaos peus c'hoant pakout mod-se? Arozet, an dra-se eo a blij d'ar merc'hed. Arozet ya, met te? Ah, super slip! Forzh petra. Ha, c'hoarzh atav. Ma'z on barrek a-walc'h e kavin va Catwoman. Petra? Va Catwoman. Ket peur se fait va Catwoman. Oh. Ar c'hazalipo. Non, raio ket. Trawalc'h eo din diskouez on ur gwir haroz evit pikañ kalon ur plac'h. Ya, super. Dreist, dispar. Mat eo. Me zo vont da saveteiñ ac'hanout. Mais ya, sell! Te, attaque poulout, bim, marv-mik, me saveteiñ ac'hanout, ha setu me, un haroz! Mais ya, mais me oar mervel ouzhpenn! Ya, An attaque poulout, soutil. Ah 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 Arabat ober biloù tudoù, me zo deuet amañ evit sikour. Piv te? Je suis podologue. Petra emañ oc'h ober? Me eo an haroz! Arabat ober biloù tudoù! Amañ emaon evit sikour ar paourkaezh den-mañ. Me eo... Merde. Eus ket dibabet c'hoazh. Bon. Ah Oa ket se ar plan! Ah, mais saveteiñ ac'hanout Apro, man, apro, ha bremañ e c'hwitet an taol! Re an dorn a-du, va zeod, nann! Ouzhpenn. Glevez ket? Trugarez, savetet ho peus ac'hanon. Catwoman. Mais piv oc'h-c'hwi? Me eo Super Slip. Eh? Ouh! Dis-moi, dis-moi.